Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amin. Syalom amang inang, selamat pagi, sai didongani asi ni roha ni Tuhanta ma hamu saluhutna. Sehat-sehat amang inang da, malum angka sahit, tarapul arsak ni rohamuna, diparrohai hamu na marlas ni roha. Amanami, inanami naung matua naung suda gogo, tangiangnami Tuhanta tongtong marorot daging nang tondimuna. Hata ni Tuhanta tu hita sadari on, Titus 2 ayat 14. Ai dilehon do dirina humongkop hita, asa ditobus hita sian nasa hajahaton. Asa urasonna di dirina bangso naung ibana nampunasa, na olo mangkapadothon angka ulaon na denggan. Yang telah menyerahkan dirinya bagi kita untuk membebaskan kita dari segala kejahatan dan untuk menguduskan bagi dirinya suatu umat, kepunyaannya sendiri, yang rajin berbuat baik. Demikian firman Tuhan. Rajin berbuat baik, mangkapadothon ulaon na denggan ninna molo di hata Batak, amang inang ate. Molo didok padot ate, amang inang, padot ya. Molo tingki dakdanak iba di hutanami, olo na si padot do ninna, artinya apa? Dia telaten melakukan pekerjaannya. Ya. Pagi-pagi sudah berangkat, pulang petang. Na si padot i ninna. Jam 6 dope, ya. Jam 6 botari tong dope di hauma ninna i. Nah, ini salah satu arti dari padot. Nah, itu dia, ya, amang inang. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, rajin berbuat baik, mangkapadothon ulaon na denggan. Itulah ciri-ciri umat yang telah dikuduskan oleh Tuhan, yang telah diselamatkan oleh Tuhan. Da, amang inang da. Jadi molo ringgas hita mangulahon angka ulaon na denggan, i do tandana naung ibana nampunasa na ninna i nangkin. Artina, molo ringgas hita mangulahon ulaon na denggan, Debata nampuna hita. Jala i do hataridanna. Ya, i do hataridan ni bangso ni Debata. Rajin berbuat baik, padot mangula ulaon na denggan i. Dibahen i satu hari ini, Bapak Saudara-saudara, di mana pun kita berada, jangan cuma rajin melakukan pekerjaan kita, aktivitas kita itu, amang inang, ya. Jangan cuma rajin di situ saja. Tetapi lebih dari itu, rajin berbuat baik. Tanpa batas waktu, tanpa pandang bulu, tanpa melihat status dan profesinya. Tunjukkanlah kebaikan itu. Supaya orang-orang melihat bahwa, oh, mereka Kristen. Mereka rajin berbuat baik. Mereka tidak pernah mau membalas kejahatan. Mereka lebih mengutamakan kasih dan lain sebagainya. Itulah ciri-ciri umat Tuhan. Itulah ciri-ciri orang yang telah diselamatkan oleh Yesus melalui kematian dan kebangkitannya sendiri. Antong amang inang, di dia pe ho maringanan mangula ulaonmu sadari on, padot ma ho mangulahon ulaon na denggan i. Songon parbue ni haporseaonmu, songon tanda paboa naung diurasi Debata do ho, jala Debata nampuna ho. Dan satu lagi, jika kita berbuat baik, itu berarti kita telah menerima kebaikan yang daripada Tuhan. Maka wajib hukumnya bagi kita untuk meneruskan kebaikan itu kepada orang-orang yang ada di sekitar kita. Maka selamat berbuat kebaikan, amang inang, ya. Selamat berbuat kebaikan, entah kecil besar yang kau lakukan satu hari ini. Sekali lagi, selamat berbuat kebaikan. Tuhan memberkatimu. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen.